Өмірдің қысы жасы көктемдері, қысылтаяң шақтары, өткелдері, адамның аққан қаны төккен тері, мұратқа жетпегені жеткендері, жанымды жеп жүр менің көптен бері. Атысу, аңдысу мен таласудың, санасу, табысу мен жарасудың, мінезін білмей адам баласының, білсем деп құпиясын аласұрдым. Алдында алуан алуан мінездердің, амалсыздан келеді мың өзгергім. Әр кім өзін балайды данышпанға, бір-бір құдай санайды өз іздерін. Білмейді екем, қолымнан келмейді екем, жоқ таңсап, жоқ нәрсеге шөлдейді екем. Қой енді, тыйылайын, бұғынайын, ойымды орасанға бөлмей бөтен. Жасырмай, ойымды айттым талай-талай, қайтейін, кетті бәрі қарайламай. Айтарын ашып айтқан абайламай. Дариғай, махамбеттер, абайларай.